Адэкӏэ. Сообщается, что Ибн Аббас, رضي الله عنهما, сказал: «Однажды, когда я сидел верхом позади пророка, عليه الصلاة والسلام, он сказал: «О мальчик, я научу тебя нескольким словам. Храни память об Аллахе, или храни Аллаха, и Он будет хранить тебя. Помни об Аллахе, и ты обнаружишь его перед собой. Если захочешь попросить о чем-либо, проси Аллаха. Если захочешь обратиться за помощью, обращайся за ней к Аллаху. И знай, что если все люди соберутся вместе, чтобы сделать для тебя что-нибудь полезное, они принесут тебе пользу лишь в том, что было предопределено тебе Аллахом. А если соберутся они вместе, чтобы нанести тебе вред, они повредят тебе лишь в том, что было предопределено тебе Аллахом. Ибо перья уже подняты, а страницы высохли». Ат-Тирмизи сказал: хороший хадис. В той версии этого хадиса, который Ат-Тирмизи не приводит, сообщается, что пророк, عليه الصلاة والسلام, сказал: «Помни об Аллахе, и ты обнаружишь его перед собой. Стремись узнать Аллаха в благоденствии, и Он узнает тебя в беде. Знай, что обошедшее тебя стороной не могло постичь тебя, а постигшее тебя не могло обойти тебя стороной. И знай же также, что помощь приходит после проявления терпения, радость после скорби, а облегчение после тягот». Ещанэрей хьэдисым муракъабэм теухуауэ къихьыр Ибн Аббас, رضي الله عنهما, къиӏуэтэжра. رضي الله عنهما жеӏэ. Дауэ абы къикӏыр? Тӏуми Алыхьыр арэзы къахухъу. Ауэдэ жиӏэр Абдуллахи и адэ Аббаси муслъымэну щытати арат. Лӏо жиӏэр Ибн Аббас? Ибн Аббас и гугъу тщӏынукъым, ара? Лӏо щӏэдмыщӏыну? А? Хуабэӏуэ хъуамэ, ушхын тӏэкӏу. Фэ дауэ хуабэн зыгъуэпщхьэ зыкъуэсщ абы, тӏэкӏу зыкӏэщӏэкӏ. Лӏо жиӏэр Ибн Аббас, رضي الله عنهما؟ Пейгъэмбарым, عليه الصلاة والسلام, и щӏыбагъым сыдэту е сыдэсу. Къызжиӏащ жери. Абы къикӏыр сыт? Е шым, махъшэм зыгуэрым тесу и щӏыбагъым къыдэсурат, е темысу щытми и щӏыбагъым дэтурат Ибн Аббас, رضي الله عنه. Ибн Аллан мы тхылъыр зэпкърызыхыжахэм ящыщ зыщ, абы мыуэду Пейгъэмбар عليه الصلاة والسلام и гъусэу шым тесу е махъшэм тесу зи цӏэ къыхэщыжхэм къыхэщыжхэр зэхуэсхьэсати, цӏыху плӏыщӏым нэсащ жери. Цӏыху плӏыщӏым я цӏэ къыхощыж жери, гъусэ здищӏу щытауэ. Ауэ ауэдэу махъшэм е шым е нэгъуэщӏ зыгуэрым тес щыхъуну дапщэщ? Къыщытемыхьэлъэнум и дера, къытехьэлъэну щытмэ, утес хъунукъым. Тэмэм? Мы хьэдисым езым дыхэмыхьэ ипэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм Ибн аль-Джаузи, رحمه الله, жиӏауэ щыӏэ: мы хьэдисым къикӏым сегупсысати, си акъылыр сфӏигъэкӏуэд пэтащ жери. Ауэ дызыкӏэ гъэщӏэгъуэн пэж дыдэу угупсысыхьу щытмэ, мыбы къикӏыр. Мыбы къикӏыр умыщӏэныр, абы теухуауэ цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэмылъыныр гузэвэгъуэшхуэщ жери, ани куэдым хэкӏыжащ жери. Ар щӏыжиӏэр Тхьэм ещӏэри, мис а къэдэрым и ӏуэхур нэхъ къызэрыхэщра къэдэр ӏуэху. Мы дунейр цӏыхуу тетыр зыхуэсамэ зыгуэр къыпхуащӏэну, къыпхуащӏэфынукъым Алыхьым имыухауэ. Дунейм тетыр зыхуэсамэ зыгуэр къуащӏэну Алыхьым имыухауэ къуащӏэфынукъым жиӏэ. Псори ятха, зытхарикӏи, зытхари яӏэтыжа, зытхарикӏи гъущыжащ жиӏэ. Мы хьэдис закъуэм теухуауэ тхылъ псо зытха щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Ибн Раджаб, رحمه الله, тхылъ псо итхам мыбы теухуауэ. Щытмэ, куэд къеубыд, куэдым укъыхуреджэ. يا غلام, жери кърегъажьэ хьэдис. Лӏо غلام къикӏыр? Дэ, уащӏал, уащӏал, жура. غلام абы къикӏыр балигъыпӏэ имыува иджыри. Балигъыпӏэ иува цӏыхум غلام-кӏэ еджэж. Мыбы щыгъуэ Ибн Аббас, رضي الله عنه, يعني Абдуллах илъэсипщӏхэм нэс ауэдэу хъурат, арат и ныбжьыр. Дунейм щехыжам, عليه الصلاة والسلام, Ибн Аббас илъэс пщыкӏущ хъурат. Yani илъэсипщӏ хъууэ ауэдэу зэрызэхиха, итӏанэ икӏи а зэрызэхихам хуэдэу къытхуиӏуэтэжа. Икӏи мы псалъэхэр езым и закъуэтэкъым зытеухуар икӏи къиӏуэтэжа адрейхэми ящӏэн щхьэкӏэ. Мыр Ибн Аббас я псалъэ щхьэ абы и закъуэкъым зытеухуар. Псоми ятеухуа, псоми къыдэпсалъэ хуэдэура Пейгъэмбар عليه الصلاة والسلام. Псалъэ зыбжанэ уэзгъэщӏэнущ. Ани псалъэ зыбжанэ хъуура. Ауэ мащӏэ щхьэкӏэ куэд къеубыд. Ани мащӏэ, зэгъэщӏэгъуафӏэ. Мащӏэ пэтри куэд къеубыд жиӏэу, мис ауэдэу пэублэ хуищӏри, адэкӏэ къыпещэ алейхи сэлату уэсселам. Иджы а хьэдисым куэд къызэриубыдыр, абы къиубыдри Ибн Аббас къызэрыхихыфынур ищӏэти арат жаӏэ алейхи сэлату уэсселам абы дзыхь щӏыхуищӏар а псалъэхэр икӏи цӏыхухэми зэралъигъэӏэсыжыфынур. Икӏи ара зэрыщытар икӏи. Ихьфэзиллах жери къожь, кърегъажьэ. Лӏо къикӏрэ абы? А? Память об Аллахе. Память жиӏэура? Алыхьыр хъумэ. Дэ Алыхьыр хъумэ. Сакъ жиӏэура Алыхьым теухуауэ. Ауэдэу щытмэ, езы Алыхьри къыпхуэсакъынущ. Ани сакъ, мис а тхьэшынагъэр пхэлъыр жиӏэура. Жиӏахэр пщӏэуэ, имыдахэр умыщӏу. Ауэдэу пщӏэу щытмэ, езыри къыпхуэсакъыну, уи щхьэкӏи, уи бынкӏи, уи ӏыхьлыкӏи, уи дуней ӏуэхукӏи, уи дин ӏуэхукӏи. Сакъ жиӏэм а сакъыныгъэм теухуауэ нэхъ къыхэщу сыт къакӏуэр жыпӏэу щытмэ, къокӏуэ, мис мыхьэр хъумэ, мыхьэм хуэсакъ жиӏэурэ. Ипэ дыдэ иту нэхъ пхужыӏэнур нэмэзыр къокӏуэ. Хьафизу аля салават жери Къураным. Лӏо абы къикӏыр. Нэмэзхэм фахуэсакъ жери. Нэмэзхэм фахуэсакъ. Ар зы. А нэмэзым ехьэлӏауэ ахэр фард нэмэзхэра. Зыхъумэ жаӏэм яхуэсакъыр занщӏэу къегъэгугъэ Аллахь Тэхьэлам жэнэткӏэ жери. Абы хуэсакъыр Аллахьым къегъэгугъэ жэнэткӏэ жери хьэдис щыӏэр. Етӏуанэу уеблэмэ абы ипэ иту жыпӏэ хъунут а андезым и ӏуэхур нэхъ къыхощ. Пщӏымэ андезыр нэмэзым и сыт? И ӏункӏыбзэ. Мис абы и хуэсакъ жиӏэу къокӏуэ. А унафэу щымыту, атӏэ нэмэзым хуэсакъ, андезым хуэсакъыр иманыр зыбгъэдэлъхьэращ жиӏэу. Иман зыбгъэдэлъхьэращ. Лӏо ауэдэу щӏыжиӏэр? А? Иман зыбгъэдэмылъыр андезым хуэсакъыну. Сыт ар ауэдэу щӏыжиӏэр? Дауэ феплърэ? А? Цӏыхум андез къищтами къимыщтами нэмэз щищӏкӏэ хэт зыщӏэр? А? Алыхьра зыщӏэр. Уеблэмэ къищту плъэгъуами иужькӏэ икъутэжынкӏэ хъуна къыумыщӏэххэу, ара? Нэмэзым щеувам хэт зыщӏэр андезыншэрэ мыандезыншэр? Алыхь закъуэра? Аращи, Алыхьым дежкӏэ мыплъу щытмэ, андезыр къыфӏэӏуэхунукъым цӏыху. Андезыр къыфӏэӏуэхуу щытмэ, абы хуэсакъыу щытмэ, иман бгъэдэлъура ауэдэ цӏыху? А? И фӏэщ хъуура щэхур къыдэзыщӏэ гуэр зэрыщыӏэр? Нэгъуэщӏу фыхуэсакъ мыхьэр хъумэ жиӏэу къыхэщхэм щыщ тхьэрыӏуэ, аль-ямин. Уахьфэзу айманакум, фи тхьэрыӏуэхэр фхъумэ, жери къокӏуэ, фхъумэ. Абы сыт къикӏыр? Япэрауэ щхьэусыгъуэншэу, щхьэусыгъуэншэу умыӏуэ, тхьэ. Щхьэусыгъуэ ин щымыӏау. А? Етӏуанэрауэ зыгуэркӏэ цӏыхум тхьэ иӏуа иужькӏэ хуэгъэпэжыжа. Лӏо ищӏэн хуейр? Ипшыныжын хуей. Кэффарэ щыӏэ. Мис а кэффарэми хуэсакъ. Зари хеубыдэ хъумэн жиӏэм. Нэгъуэщӏуи пхъумэну диным къызыхуриджа мис а хьэдис. Арбаин ан-Нэуэуи жиӏэм хэтщ ар. Цӏыхум и щхьэмрэ и ныбэмрэ ихъумэжын жери. Лӏо абы къикӏыр, и щхьэр ихъумэжын жиӏэну лӏо къикӏыр, шлем фӏэлъу къикӏухьын хуейуэ. А? А? Абы дызыхуэмейра уэшбы? И щхьэр ихъумэжын жиӏэ щытмэ, нтӏэ и нэр, и тхьэкӏумэр, и жьэр ихъумэн жиӏэура? И нэмкӏэ зэмыплъыпхъэм емыплъын, тхьэкӏумэкӏэ зэмыдэӏуапхъэм емыдэӏуэн, и жьэмкӏэ жимыӏапхъэ жимыӏэн. Уеблэм и пэмкӏэ, и пэмкӏэ ихъумэ, зихъумэжын хуей, дауэдэу? Зэмыпэмыпхъэм емыпэмыр. Дауэдэу ар? А? Нтӏэ, ар икӏи итӏанэ сыт? А? Сыт нэщӏ мазэ? Тэмэм. Нтӏэ, тэмэм. Е а Умар и хъыбарым къызэрыхэщыр дыху миск гуэр къахьат зыбгъэрахри. Яугуэшыну ягъэтӏылъати, и щхьэгъусэм сепэмын абы и мэ къэсщӏэнщ жери къыщищтэм, ешхыдауэ щыта къыумыщтэ ар жери. Абы ухуиткъым жери. Сепэмыну къудейуэра? Щыжиӏэм, атӏэ епэмын щхьа цӏыхум къыщӏащэхури, зыщӏыщахури жиӏа къызэрагъэсэбэпыр ауэдэу. Ази ухуит, кӏуэ зейм къыпхуидэу щытмэ, уи ӏуэхур щхьэхуэу. Ауэ мор сэдэкъэт псоми ей, абыхэм я арэзыныгъэ къыпхуэщӏэнукъым. Тэмэм? Ныбэр дауэ зэрахъумэр-тӏэ? А, Валера. Ныбэр дауэ зэрыпхъумэну? Ныбэм сыт хиубыдэ? Хьэлэл ишхыну. Нтӏэ, хьэлэл, нтӏэ, хьэлэл ишхыну, хьэрэм иримыгъэхыну. Ауэдэуи укӏытапӏэри хиубыдэ жаӏэ. Абы хуэсакъын. Тэмэм. Ар зы хьэдисым зэпкърехыж. Мис ауэдэу Аллахь Тэхьэлам хуэсакъыу Аллахьым дэкӏэ плъэуэ цӏыхур щыщытым и дей, абы пэкӏуу езым Аллахьми къехъумэ жиӏа. Езы Аллахьми къехъумэ жери хьэдисым къыхощ абы щытмэ, пщӏэм хуэдэ къыпхуащӏэжынур икӏи. Аль-джазау мин джинсил амал жаӏэ. Аль-джазаӏым сыт къикӏыр? А? Арабыбзэ зыщӏэхэм зыри жаӏами. Аль-джазаӏ мин джинсил амал. Джазаӏыр къыпхуащӏэжра, пщӏам къыпэкӏуэра. Аль-амалыр лэжьыгъэра. Ани уи лэжьыгъэм хуэдэ къыпхуащӏэжынури жиӏэу. Кӏэра зэрыщытыр псалъэ къызэфтам фытетыжи, сэри фэстам сытетыжынщ. Ани фыкъызэзгъэгугъам Стетыжын ар фхуэзгъэзэщӏэжынщ, жери къокӏуэ Къурӏэным. Е зикр сэ сыфщӏи, фэри зикр фысщӏынщи, Аллахь Тэхьэлам. Дауэдэу? Неуэ Аллахьыр уигу къэкӏмэ, езы Аллахьми сэ уи цӏэр щыжиӏэну, дэн дей щыжиӏэну? Нтӏэ, ауэ зыжыпӏэ щӏыпӏэм нэхъыфӏ гуэр дей, нэхъ гупыфӏ дей щыжиӏэну. Мис ауэдэу зыр зым пэкӏуу, мис ауэдэу щытщ. Аращи, уэ пхъумэмэ Аллахьым укъихъумэну, дунеягъэкӏи, ахърэткӏи. Ахърэткӏэ абы къикӏыр лӏэныгъэм и дей, абы щыщӏэдзауэ, аткӏэ кхъэм и дей, мащэм и дей, аткӏи къемэт махуэм и губгъуэшху. Аллахь Тэхьэлам укъызэрихъумэхэм и щапхъэхэм щыщщ мис а мэлэӏич хъумакӏуэ гъусэ къызэрыпхуищӏар. Дунейм ар жин ирехъу, хьэпщхупщ гуэр ирехъу, нэгъуэщӏ зэран къызыхэкӏ гуэр ирехъу, цӏыхур щыжейми, щымыжейми къахъумэу мэлэӏич гъусэ къыхуищӏащ. Кӏуэ Алыхьым иухар къылъэмыӏэсынкӏэ ӏэмал имыӏэу щыт ӏуэхугъуэ гуэр къакӏуэмэ, абдежым дей къокӏуэтри къыщощӏ цӏыхум ар къыщыщӏынур. Мис апхуэдэу къыхощ ар икӏи а и щапхъэхэм щыщщ Алыхьым цӏыхур къызэрихъумэр. Нэгъуэщӏу икӏи щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ цӏыхум и щӏалэгъуэм, и къару илъыгъуэм и дей гуэныхьхэм защихъумэу, къапекӏуэкӏыу зыхуэсакъыжу щытмэ, и ныбжьыр хэкӏуэта иужькӏэ, жьы хъуа иужькӏэ Алыхьми къехъумэж и ӏэпкълъэпкъкӏэ. И нэр хъумауэ къыхуегъанэ, и тхьэкӏумэр хъумауэ къыхуегъанэ, и ӏэпкълъэпкъым къару, къару щӏэлъым мис ауэдэ ещӏ. Икӏи щапхъэри щыӏэ абы теухуауэ. Япэми щыӏа, иджыстуи щыӏэщ. Щапхъэ къыхэщхэм щыщщ а щӏэныгъэлӏу Абу Тӏэйиб Ат-Табари жери и ныбжьыр илъэс бгъущӏым щӏигъуат жаӏэ. Илъэс бгъущӏым щӏигъуа пэтрэ щӏалэ зи къару илъыгъуэм хуэмыщӏэ гуэр ищӏэкӏ. Ани ауэдиз ныбжьым здынэсам адэкӏэ-мыдэкӏэ дэпкӏеифт, къаруушхуэ щӏэлъ, зидзти дэпкӏейт. Ар дауэ ауэдэу мыуэдиз ныбжьым уиту дауэ пхузэфӏэкӏрэ жаӏэу щеупщӏым езым къажриӏауэ щыта, сэ си щӏалэгъуэм щыгъуэ Алыхьыр къыздэӏэпыкъу къызигъэхъулӏэри сызыхуэсакъыжа жиӏа гуэныхьхэм теухуауэ, иджы си ныбжьыр щыхэкӏуатэм езы Алыхьри къысхуосакъыж жери, къысхуосакъыж. Абы и пхэнжу и ныбжьыр хэкӏуэтауэ цӏыхухэм пщӏэи къыхуамыщӏу, фэи кърамыплъу, лъаӏуэу, и напэр зытрихыжу, и ныбжьыр хэкӏуэтауэ мис апхуэдэу дэт гуэр илъэгъуат зыгуэрми, мис мыр и щӏалэгъуэм щыгъуэ зыхуэсакъыжатэкъыми, мис иджыту и ныбжь щыхэкӏуатэми Алыхьыр къыхуэсакъыжым, жиӏащ. Ара къызыхэкӏ хабзэр, ауэдэ псэукӏэр. Цӏыхур Алыхьым щыхуэсакъым и дей, абы и дежкӏэ щыплъэм и дей, езым и щхьэкӏэ къихъумэжын дэнэ къэна? И бын теухуауэ къехъумэ цӏыхур. И бын и быныж теухуауэ къехъумэ, и гъунэгъухэм теухуауэ къехъумэ, жери мис ауэдэу къызыхэщ псалъэхэр щыӏэ, хъыбархэр щыӏэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм, имамышхуэхэм жаӏауэ. Ар дунеягъэ ӏуэхукӏэ къапщтэмэ, мыдкӏэ дин ӏуэхукӏэ къапщтэу щытмэ, цӏыхур Алыхьым къызэрихъумэр шубхьэтхэм щехъумэ жаӏэ, тӏанэ шэхьуэтхэм щехъумэ жаӏэ. Шубхьэтхэр сыт? Дэ шэч къозгъэхь, уи дин теухуауэ, уи ӏиман теухуауэ шэч къозгъэхьын ӏуэхугъуэ щыӏэу щытмэ, жаӏэм къыщехъумэ. Яни мыдрейм шэч къызтрихьэм уэ шэч къытомыхьу. Уэ мывэ сэрейкӏэ укъэхъухьа хуэдэу, мис ауэдэу блэкӏыу а шубхьэт. Е шэхьуэт. Шэхьуэтыр сыт? Нтӏэ, узэхъуапсэу, удэзышэхыу, удэзыхьэхыу щыӏэ ӏуэхугъуэ, мис абы удимыхьэхыу, къыпфӏэмыӏуэхуу, ущыту уещӏ Аллахь Тэхьэлам. Усакъыу щытмэ, узыхуэсакъыжу щытмэ. Ара хьэдисхэм гуэрхэми къыхощ ар Аллахь Тэхьэлам егъэщӏагъуэщ. Цӏыхур щӏалэ пэтрэ мыдрейхэр дэзыхьэхым димыхьэхыу щыт, щытыр жерикӏ. А? Мыдрейхэр дэзыхьэхым димыхьэхыу. Лӏо мыдрейхэр дэзыхьэхыр, щӏалэ сыт нэхъыбэу дэзыхьэхыр? Нтӏэ, ара къемэт махуэм и жьауэм, аршым и жьауэм щӏигъэтыну жиӏэу къыщӏэкӏуэри, мис а зызыӏыгъыжыфыр абыхэм теухуауэ, е и гур мэжджытым пыщӏауэ. А? Дунейм цӏыхур дэзыхьэхыну куэд ӏей щыӏэ. Ауэ а къомыр къигъанэу, къызэринэкӏыу, ахэм къахэкӏыу мэжджытым къыщӏыхьу, и нэмэз ищӏу, зикр ищӏу, адэкӏэ Къурӏэн еджэу, тхылъ еджэу щӏэсыфыну, мыбдеж щылъэмэ. А? Мис ари Алыхьым къихъумурэ ауэдэ цӏыхур. Уэдэ хъыбари щыӏэ цӏыхум и ажалым щыблэгъуам и деж мэлэӏичхэр къокӏуэри, къотӏысри, мэлэӏичыр жеӏэ адрейм зыхуигъащ, и щхьэм и щхьэм епэмыт жери, и щхьэм епэмыт жери. И щхьэм епэма иужькӏэ адрейм и щхьэм Къурӏэным и мэ кърихыу къыщӏехьэ, жеӏэ. И гум епэмыт, и гум нэщӏым и мэ кърихыу къыщехь. И лъакъуэм епэмыт, щыжиӏам и дей и лъакъуэм жэщ нэмэзым, мис а къияму лейл, тэхьэджуд жиӏэм, и мэ къапихыу къыщехь. Жаӏэ. Итӏанэ жаӏэнущ и псори зэгъусэу. Мис мы цӏыхур Алыхьыр ихъумэу щытати, езы Алыхьми къихъумащ. Езы Алыхьми къихъума. Мис а хьэдисым дыкъызыхуриджэрэ. Зы Алыхьым цӏыхур къызэрихъума щӏыкӏэр зэм езым илъагъуу, ищӏу, къызэрихъумэр зэхищӏэу мис ауэдэу къехъумэ. Зэми къыгурымыӏуэу, къыгурымыӏуэурэ къехъумэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхур. Абы и щапхъэу Ибн Масуд, радиаллаху анху, и псалъэ щыӏэ. Цӏыхур сату ӏуэху гуэр, лӏо сатур? Щэн-щэхуэн ӏуэху гуэр иужь йохь, е къулыкъу гуэр къратыну, къыхуагъэфэщэну, мис ауэдэ гуэр къыкъуокӏри, абы теухуа мурад гуэрхэр ещӏ. Ауэ ар къехъулӏэпэным ӏуэхур щынэсым и дей Аллаху Тэхьэлэр абы къоплъри, жи, мэлэӏичхэм яжреӏэ. А ӏуэхум къыбгъэдэфш мыжери, къыбгъэдэфш, къевмыгъэхъулӏэ мыжери. Ар абы къехъулӏэмэ, жыхьэнэмэр къилэжьынущ. Мис ауэдэу къыбгъэдеш Аллахь Тэхьэлэм цӏыхур а ӏуэхум. Ауэ модрей цӏыхум ар къыгурымыӏуэу ӏэджэми мажэ и гупсысэр. Мор зэран къысхуэхъуати, мыдрей си япэ ищати, мыр мыхъуатэм, мыдрей мыхъуатэм жиӏэурэ ӏэджи зригъэзахуэри, ауэ и пэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, Алыхьыр къыхуэупсауэращ а цӏыхум. Алыхьыр къыхуэупсауэрэ мис абы лъэныкъуэкӏэ къехъумэр. Мис а хьэдис къудсими къыхощ а дахэӏейуэ. Цӏыхухэр цӏыхухэм яхэтщ, сэ си пщылӏхэм яхэтщ. Тхьэмыщкӏагъэ де фӏэкӏа, ани мылъку щимыӏэм де фӏэкӏа, и иманыр зэтес мыхъуж, муслъымэн тэмэму щымытуж, мылъку ӏэрыхьэмэ зэтекӏыж. Зэтрихуж и мылъку. Ауэдэ щыӏэщ. Аращи, ауэдэм мылъку естмэ, зэӏигъэхьэнущи, ест. Нэгъуэщӏу щыӏэ. Къулеягъэкӏэ фӏэкӏа, мылъкукӏэ фӏэкӏа, И иманыр зэтемыувэнущ. Ауэдэм а мылъкур къытесхыу щытмэ, къыӏэщӏэсхыу щытмэ, и иманыр фӏэкӏуэдынущи, къыӏэщӏэсх. Е узыншагъэ теухуауэ, узыншагъэ иӏэмэ, диныр зэрихь. Ауэдэу щыӏэщи, а узыншагъэр хузогъанэщ. А узыншагъэ иӏэмэ, диныр щыгъупщу щытщ цӏыхур, ауэдэм узыншагъэр къыӏызох сэ. И диныр фӏэмыкӏуэдын щхьэкӏэ жи. Мис ауэдэу сэ си пщылӏхэр сэ сызэрыхуейм хуэдэу зызогъакӏуэ. Мыщтмэ сэ псори, псоми сыщыгъуазэ, псори сощӏэ, жери, ауэдэу хьэдис къудсийм къыхощ. Ара а псалъэухам теухуауэ. Акӏэ кӏуэурэ зы пычыгъуэ къэна къэдэрым йоух. Тӏэ къэдэр зищӏысыр. А? Къэхъунур амрэ къэхъуари щыщ абы. Къэхъуари щыщ къэдэрым, амрэ къэхъунура щыщу. Узэгупсысын хуей ӏуэхуа? А? Занщӏэу жыӏэн хуейхэм щыщ диным гурыӏуэгъуэу хэт ӏуэхугъуэхэм щыщ блэкӏари, иджыпсту къекӏуэкӏри, къэхъунури псори Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм щыщ, абы фӏэкӏыу икӏыу зыри къэхъунукъым. Икӏи къэхъуакъым. Ара? Мыбдейра хьэдисым жиӏэр мыри зэгъащӏэ, жери, мыри зэгъащӏэ, жыхуиӏэр хьэрыпыбзэкӏэ уэӏлэм. Ар къыщагъэсэбэпым дей фӏыуэ къэдаӏуэ жиӏэурэ, фӏыуэ къэдаӏуэ, мыр ӏуэху цӏыкӏукъым, мыр ӏуэхушхуэ. Зэгъащӏэ мыр. Дунейм тету хъуар, дунейм тету хъуар зыгуэркӏэ сэбэп къуагъэкӏыну зэгурыӏуэмищ, ани зыгуэр къыпхуащӏэну псори зэгурыӏуэми, Аллаху Тэхьэлам пхуимыуха, ани пхуиуха гуэркӏэ фӏэкӏа зыри къыпхуащӏэфынукъым, сэбэпи къыпхуэхъуфынукъым. Зыгуэркӏэ я зэран къуагъэкӏыну псори зэгурыӏуэмищ, Аллаху Тэхьэлам пхуитха, къыптритха гуэркӏэ фӏэкӏа я зэран къуагъэкӏыфынукъым. Абы и щыхьэту акӏэ къехь. А къэхъунур сэбэпынагъ ирехъу, зэран ирехъу. Ар зэратха къалэмхэр яӏэтыжащ. Яӏэтыжа, ар зытратха тхылъымпӏэхэри гъущыжащ. Гъущыжа, сэра аль-Къэдр зыхужиӏэр. Джибрил алейхьэссэлам и хьэдисым а иманым и рукнхэр сыт жиӏэу щыщӏэупщӏам щыгъуэ, бегъымбарым алейхьэссалату уэсселам аль-Къэдырри хэту жиӏат а рукнхэм щыщу. Нтӏэ аль-Къэдырыр Иманым и рукн нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Икӏи сыт хуэдэ ӏуэхуми ещхьу мыбы ехьэлӏауэ хэт ӏуэхум егъэлеиныгъэ хелъхьэ, хэт къыфӏэмыӏуэхуу ӏэпэдэгъэлыныгъэ хелъхьэ. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаа жыхуаӏэр сыт щыгъуи ику иту ауэ зэрыщытыр мыбы ехьэлӏауэ ара? Езыгъэлеяхэм сыт жаӏэ ящӏар аль-Къэдырым теухуауэ? А? Аллаху Тэхьэлам зыри иухауэ щыткъым, атӏэ цӏыхум езым зыхуейр ещӏэж. Жаӏэ. Е Аллаху Тэхьэла цӏыхум и ӏуэхум зыкӏи къыхэӏэбэӏымэ, атӏэ ауэ зэгъэнцӏыкӏауэ псори Аллаху Тэхьэлам зэрыхуейм хуэдэу зэрегъакӏуэ. Цӏыхур зэщхьыр жьым кърихьэкӏ тхылъымпӏэм хуэдэ, тхьэмпэм хуэдэ ща, зыри езым къыхихыну, зыщӏыпӏэкӏэ зигъэзэну хуимыту. Мис апхуэдэу еплъыкӏитӏ щыӏэ. Ауэ ауэдэу щыткъым ар. Мобыи щыщкъым, мыдрейми щыщкъым. Атӏэ аль-Къэдырыр ӏыхьиплӏу зэхэт щыӏэ. Ани плӏыри уи фӏэщ хъун хуей. Ани рукн иӏэ, езы къэдырым и кӏуэцӏкӏэ езым рукн иӏэжзи, а плӏыр зэгъусэу уи фӏэщ хъун хуей. Зыр аль-илм. Аль-илм жиӏэ къикӏэ. А? Мы псори фӏэгъэбыда си гугъэ. Тӏэкӏу къэфутӏыпщыж. Щӏэныгъэ жыхуиӏэра щӏэныгъэ. Ани Аллаху Тэхьэлам псори зэрищӏэр, псоми зэрыхищӏыкӏыр. Блэкӏами, иджыпсту къэхъуми, къэкӏуэнуми. Абы зыри икӏым, абы и щӏэныгъэм. Ар зы, ар аль-Къэдырым щыщ зы ӏыхьэ закъуэрэ абдеж щиухкъым иджы щыщӏидзэ. Абы щыщ аль-Къэдырым етӏуанэрей рукн аль-Китабэ. Лӏо аль-Китабэ? Китабэ т пыту. А? А, тхауэ щытщ, жиӏэра, тхауэ. Итхауэ щытщ. Ани Алыхьым ищӏэр щӏыпӏэ дей итхауэ итщ. А? Ар итхауэ итщ. Ар зэрытхар Аллаухьул Махьфуз жиӏэра. Ещанэр Аль-Машиӏэ. Машиӏэр Алыхьым и ухыныгъэра. Зыхуейр къэхъуу, зыхуеймейр къэмыхъуу, зыхуейм фӏэкӏаи къэмыхъуу зэрыщытыр. Мис ар. Еплӏанэр Аль-Хъалкъ. Лӏо Аль-Хъалкъым къикӏыр? А? Къагъэщӏын жиӏэра? А? Псори къигъэщӏауэ зэрыщытыр, Аллаху Тэхьэлам къимыгъэщӏа зэрыщымыӏэр, абы и къэгъэщӏыныгъэр псоми зэрылъэӏэсыр. Мис ахэр псори хэтщ а Аль-Къэдырым. Абыхэм ящыщ зы къэту уи ӏиманыр къэдырым теухуауэ ӏиман нэгъэса хъуну. Ар ауэдэу къыхощ Къурӏэным, ауэдэу сунэтым къыхощ ара лӏы щӏэхъуар икӏи щӏэныгъэлӏхэм езыхэм я щхьэм кърахыжара. Жаӏэ сыт Аль-Къэдырым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм. Мы дунейм лъэпкъыу тетым, губзыгъэу яхэтым, цӏыху губзыгъэу яхэтым псоми зы акъылэгъу къыздащтэщ. Яни Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэмкӏэ, мис а къэдыр ӏуэхумкӏэ мыарэзым и гъащӏэм зэи зыгъэпсэхугъуэ зэримыгъуэтынумкӏэ жиӏэ. Зэи зэримыгъэпсэхунумкӏэ. А? Яни гъащӏэм щытыншынукъым. Иман бгъэдэлъу щытми, иман уиӏэми, а иманым и ӏэфӏагъыр зэхэпщӏэнукъым. А къэдырым и ӏуэхур быдэу, уи гум имытӏысхьауэ, уи фӏэщ дыдэ мыхъуауэ. Иман зимыӏэри ара нэхъ ӏеижщ абы ишэчынур, ар къыгурымыӏуэу щытмэ, абы абыкӏэ мыарэзыуэ щытмэ. Итӏанэ мы къэдыр ӏуэхур упщӏэ защӏэу зэхэлъщ, ара? Дауэду мыр, мыр мыуэду щыт, мыуэду хьэ ищӏа, Алыхьым иухамэ-тӏэ псорикӏи дэ сыт дызиӏысыжыр? Нэгъуэщӏ сыт жиӏэу куэд узэщӏэупщӏэн куэд хэлъщ абы. Ауэ къыбгурымыӏуэри нэхъыбэ къыбгурыӏуэм нэхърэ. Ар ауэдэу щӏыщытыр мы къэдэрым и ӏуэхур щӏэныгъэм тещӏыхьащ аращ жаӏэ. Щӏэныгъэр дауэ зэрытещӏыхьар? Яни Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэр ауэдэу щӏиухар псори ищӏэти ара. Псори ищӏэти ара. Ауэдэу щӏиухар. Псори зыщӏэм куэд зэригъэзэхуэф. Ауэ мащӏэ зыщӏэм А куэд зыщӏэм зригъэзэхуар къыгурыӏуэкъым. Къыгурыӏуэми мэныкъуакъуэ. А? Мыхьэм хуэдэу щыт, мыдрейхьэм хуэдэу щыт жиӏэурэ. Али радиаллаху анхум сыт жиӏэр? Мы къэдэрыр Аллахьым и щэхущи, а и щэхур къыщӏэбгъэщыну иужь имыхьэ. Тепхыну зыгуэр къыщӏэбгъэщыну иужь имыхьэ. Икӏи къыпхущӏэгъэщыну, иужь уихьэм уэ езым уи щхьэ и зэран уекӏыжынура. Мис а Мусэрэ алейхьиссэламрэ Аль-Хидррэ щызэхуэзам щыгъуэ гъуэгум зытехьат а зэгъусэу. Гъуэгум зытетым Аль-Хидрым Алыхь унафэкӏэ, абы и уэхьикӏэ ищӏу щытащ зыгуэрхэр. Мусэ ар къыгурымыӏуэу, имыдэу, мыхьэр пщӏа модэу, мыдрейхьэм пщӏа модэу жиӏэурэ зыпэщӏисэт. Пщӏэт зыпэщӏисэр. Мусэ къыгурыӏуэтэкъыми ара, ищӏэтэкъым, и щӏэныгъэр хунэстэкъым мо Хидр ищӏэр. Ауэ Хидр ищӏэр къызыхихыр сытыт? А? Алыхьым и щхьэм кърилъхьа, уэхьи къыхуригъэха щӏэныгъэм тещӏыхьауэ ищӏура ищӏэр. Уэхьб ибн Мунэббих рахьимахуллах сыт жиӏэр? Къэдыр ӏуэхум сегупсысат, сыхэгупсысыхьати, си щхьэр хэзэрыхьащ. Аргуэру зэ сегупсысати, аргуэру сыхэзэрыхьащ. Аргуэру сегупсысати, аргуэру сыхэзэрыхьащ, ауэ мис мыр къызгурыӏуащ, жери. Дауэ къыгурыӏуа? Къэдыр ӏуэхум нэхъыбэ дыдэу хэпсэлъыхьыр абы нэхъ мащӏэ хэзыщӏыкӏыращ. Нэхъ мащӏэ абы хэпсэлъыхьыр нэхъыбэ къызыгурыӏуэращ, жери. Нэхъыбэ къызыгурыӏуэра. Нэхъыбэ къызыгурыӏуэм абы хэпсэлъыхьмэ, щыуагъэ куэд зэрилэжьыну ещӏэри, мащӏэу топсэлъыхь. Ара къызыхах. Итӏанэ мыри къыхэгъэщыну мы къэдырым теухуауэ Аллаху Тэхьэлам и къэдыр, абы и ухыныгъэр лъэгъэщӏапӏэ цӏыхум ищӏу, щхьэусыгъуэ гуэр зыхуищӏу, гуэныхь гуэр къихь хъунукъым. Гуэныхьыр къихьа иужькӏэ итӏанэ къэдырым трилъхьэжу, Аллахьым иухат абы фӏэкӏыпӏэ иӏэтэкъым, жиӏэу. Ауэдэу жиӏэну хуиткъым ар, хьэрэм, ар мушрикхэм я псэлъэкӏэм ещхь мэхъу ар, Аллахьыр хуейтэмэ. Ширк тщӏэнтэкъым дэ. Алыхьыр хуеятэмэ дыхэтынтэкъым дэ мы дызыхэтым жиӏэу а Къурӏэным къыщыкӏуэм ещхь мыхъункӏэ шынагъуэ. Цӏыхум езым хуейуэ, зэрыхуейр ищӏэжу, фӏэфӏу макӏуэри елэжь гуэныхь. Хуеймэ псапэ къыхуэхьынут, хуеймэ илэжьынутэкъым а гуэныхьыр. Езым къыхиха хуейуэ, абыкӏэ зикъуантӏэри гуэныхь къихьа. Иужькӏэ ар и щхьэм къимылъхьэжу, и щхьэм иримыпэсыжу Аллаху Тэхьэлам кӏэритхэну иужь йохьэ. Мис ар Ибн Умар радиаллаху анху къыжраӏэжауэ щыта ауэдэ зыгуэр, моуэдэу зы гуп щыӏэ. Хьэрэм гуэр ялэжь, гуэр къадыгъу е нэгъуэщӏри итӏанэ Алыхьым ищӏэт дэ ар зэрытщӏэнур, абы ищӏэм фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым, абы иухам уфӏэкӏынукъым, жаӏэри къоувыж, жери. Ар щызэхихым Ибн Умар къэгубжьауэ щыта, ӏейуэ. Ар егъэщӏагъуэ. Сыт жиӏа, хэт зыщӏэжыр абы и жэуапыр? А? Ар куэдрэ къэтхьа зэра сыныщыбоупщӏыр. Алыхьым ищӏэт жиӏа пэжу абыхэм ар зэралэжьынур, а гуэныхьыр зэрахьынур. Ауэ Алыхьым и щӏэныгъэм хигъэзыхьа жиӏа ахэр ауэдэ ялэжьыну. Хигъэзыхьа. Адэкӏи къыпещэ. Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэр ещхьщ мы къыфщхьэщыт уафэм, мы фызытет щӏым. Уафэмрэ мы щӏылъэмрэ фикӏыу зыщӏыпӏи фызэрымыкӏуэфынум хуэдэу, Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм фикӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфынукъым. Мы уафэмрэ мы щӏылъэмрэ ухагъэзыхьурэ гуэныхь зэрамыгъэлэжьым хуэдэу, Аллахьым и щӏэныгъэм ухигъэзыхьурэ гуэныхь уигъэлэжькъым. Гуэныхь уигъэлэжькъым. Итӏанэ мыбыкӏэ зэхуищӏыжа и псалъэ. Цӏыхум жи гуэныхь къихь, гуэныхь илэжьу, иужькӏэ ар зэрилэжьамкӏэ зимыусыжу, къысӏэщӏэщӏащ, сыщыуащ жиӏэу, абы хущӏегъуэжым ар куэдкӏэ нэхъыфӏщ. Модрей махуэми нэщӏ иӏыгъыу, жэщи нэмэз ищӏу, иужькӏэ гуэныхь гуэр къыӏэщӏэщӏам ар Алыхьым иухат жиӏэу къэувыжу. Къэувыжым нэхърэ. Ара аль-Къэдрым теухуауэ. Зэриухыр хьэдисыр нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏэхэмкӏэ жерикӏи, мыри зэгъащӏэщ. Зыгуэрым улъэӏэсыну хуеймэ, текӏуэныгъэ гуэр улъэӏэсыну хуейуэ щытмэ, шыӏэныгъэ пхэлъын хуейщ жерикӏи. Пщтым гъащӏэр ауэдэ зэрызэхэлъыр, гугъуехь гуэр хэмылъу зыри Алыхьым къуит хабзэ, тыншу къыпӏэрыхьар тыншу кӏуэдыжыну. Ар сыти ирехъу, мылъку ирехъу, щӏэныгъэ ирехъу. Аращи, шыӏэныгъэ и гъусэу, гугъуехьу зэуэдэу щытын хуей, тӏу зэгъусэу. Мыри зэгъащӏэ. Тыншыгъуэр, тыншыгъуэр гузэвэгъуэм зэрыпыщӏар. Тӏури зэпыщӏауэ щытщ. А? Ане гузэвэгъуэр къэкӏуауэ щытмэ, абы и гъусэу занщӏэу тыншыгъуэр къызэрыкӏуэнури зыщумыгъэгъупщэ. Уеблэмэ тыншыгъуэр нэхъыбэрэ къохъу гузэвэгъуэм нэхърэ. Къурӏэнми а Алам нашрахь лака садрак жыхуиӏэр абдежым дей фаинна ма'ал усри юсра жиӏа абы къикӏыр. Гугъуехьым тыншыгъуэ и гъусэщ. Аргуэру къытригъэзэжри инна ма'ал усри юсра. Гугъуехьым тыншыгъуэ и гъусэщ. Абдежым дей а гугъуехь псалъэр зэ къытригъэзэжуращ жаӏэ. Ауэ тыншыгъуэ псалъэм тӏэу къытригъэзэж жаӏэ. Пэжа? Тӏэу къытригъэзэжа а тӏум икӏи. Ауэ псалъэм ӏэл щыпытым дей, ӏэл пыту иджыри зэ жыпӏэжу щытмэ, ӏэл пыту а псалъэ дыдэр жыпӏэжмэ, а зэ жыпӏара зы къикӏыра. Ауэ ар пымыту етӏуанэу щыжыпӏэжым дей, нэгъуэщӏ зыгуэр жыпӏа мэхъу, етӏуанэу жыпӏэжа хуэдэ мэхъу а псалъэр. Мис абы къыхахри, тыншыгъуитӏым зы гугъуехь пыщӏауэращ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Къывгурыӏуа аятым зэпкъраха. Итӏанэ цӏыхум и ӏуэхур гугъу щыхъуам и дей, Аллаху Тэхьэлам бгъэдилъхьэу щытмэ, нэхъ гугъу дыдэ щыхъуам и дей, нэхъ а тыншыгъуэр нэхъ нэхъ щӏэх къос жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Ар къыщӏэсыр цӏыхум и гугъэр псоми хехыж. Зыми зыри къызэрыхуимыщӏэнур, зыри зыкӏи къызэрыдэмыӏэпыкъуфынур къыгуроӏуэри и ӏуэхур бгъэделъхьэп ауэдэм дей Аллахь Тэхьэлам. Уэ къысхуэпщӏэмэ къысхуэпщӏауэра, уэ сщхьэщыпхымэ сщхьэщыкӏауэращ жери, мис абы и гупсысэр щынэсам и дей, мис абдей къыхуещӏэж Аллахь Тэхьэлам. Абы ипэ и акъылыр адэкӏэ-мыкӏэ къижыхьу щысмэ, абыхэм къыхуегъанэ зы зэманкӏэ. Ара а хьэдисыр щыщӏидзэм и дей улъэӏуэнумэ Аллахьым елъэӏу щӏыжиӏэр.